Cymreig. Hugh Williams yn cadw cwmni fi. Mae wedi cael gol gynigol ar bob un yw wedyn. Mae'n mynd rownd wan i gweld nhw'n cerdded eto, ie? O, wedi cerdded eto. Mae'n dod i nhw aros lan nawr i gael gweld o. Sŵba nhw sefyll a fatha. Dyna cyn bod e'n neud i penderfyniad fatha. Bydd e lawr ar engine o wedyn a bydd e dyle fe fod yn pigo ar 3 mas wedyn ni. Ydyn nhw'n rhywbeth o drefn wan neu ydyn nhw'n dal? Na, dim ond dala fel... Na, dim mynd i ni'n trefn nawr. Na, gyn. A chi'n dweud Paul Scott yn berniadu i gwrdd o Loegr. Dim yn gyfarwydd falle efo'r cŵn Cymreig gymaint, ond... Na, wel... Falle ar ôl gweld yr arlwy heddiw, falle fe ddod i newid i feddwl. Falle bydd pac o gwbrag da ge. Mae eitha craffus o, mae craffu arnyn nhw'n... Be di'r rhinweddau'r ci Cymreig? Be sy'n neud ci Cymreig hela? Wel, mae ffro'n dad o'r ci Cymraeg, a soch mae'n gwybod hela ben un anwad yn y fe, a soch y tirwedd ar hwn hela. Ffro'n well am dyrweddau, chi'n dweud? Ori. Cos maen nhw'n mynd i lefydd reit ddiarffordd. Ma nhw. Mae'n debyg bod rhaid yn nhw hela llwynog mae nhw. Di llwynog yn nghanol patch na di? Na di. Ia'n dod yn nes ar benderfyniad. Tywi y cothi wedi cael ei dynnu mewn yn gynta. Fi'n meddwl, a cwrt y cadno yn ail a Irfon yn tywi'n rydydd. Tywi'n coffi dy pethau, ie? Pethau lan, ie. Cwrt y cadno yn ail wedyn ni. A Irfon yn tywi yn rydydd. Hwn i weld, pwy sy'n mynd i fynd â hi. Mae'n dal i bendroni dre yma. Ori, mae e bach. Mae yna dipyn o dyrfad i hela yma fyd. Mae yna dipyn o gyffro yma. Oes. Mae dipyn o'n dod i wylio'r clas hyn. Mae'n gyfle gwych ydi o i werthu. Ac os di bobl yn cael y cyfle i weld y cŵn yma, bobl y trefi, mae'n gyfle gwych i gael werthu'r... Ori, mae wedi gwneud y benderfyniad. Tywi yn coffi yn gynta. Tywi a coffi yn gynta, te? Ie. Cwrt y cadno yn ail. A Irfon yn tywi yn rydydd. O'ch chi fy'n belloch lle, Hugh? Tafod cadw mawr iddyn nhw i gyd. The second.